Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding ahihleh a lunglut huai leh a nuam mahmah ding hi a, ka kiang a tu na muh mai un leng na theih uh ka gingta, amah Si Hoiniang ahi a. Nidang lai hun bangtan hiam paisa pan a la sa ana kizang leh tuni tanpha leng a aw tul mahmah lou khat toh houlim thei dia i om ziakin a kipahhuai a. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a Lamka Talk in na tung a kipahthu ka hon gen uh U Niang. Kei leng ka kipak e. A masapen in a kon theih chiang semna di un a maw, entute hi in a keimah mah in leng kon theih chiang semna di in a na family toh kisai sau lou non gen thei diam? Kei ka min ahihleh Si Hoiniang. Ka min diktak chu Khawlhoiniang ahi, mite'n Si Hoiniang in ei kou uh. Tangmual khua in ka piang a, ka pa min ahihleh Ginkhohau ahi, ka nu min ahihleh Biknu ahi. Pianpi pasal pali leh numei pali. Zite lak a chun a neu pen ka hi. 2000 kum a khan Soineilun Chonmang toh ka kicheng uh. Ahinla aman 2019 a khan ei la beisan a. Tuhin ka chate pasal pathum toh numei pakhat toh Shillong in ka khosa uhi. Lasak nong kipat dan maw, bangchik hun vel leh bangchik kum khong a lasak hong kipan na hia chih non gen thei diam? La ka hong sak pat dan ahihleh, innsung a, innsung kikhopna ti vel in ka hong sa a, ka ute'n guitar ei pekpih uh, Pathian la innsung a ka hong sa pan a, chuleh khawmpina vel a Pathian chawihoihna late sa in, naupang neucha ka hih apat la ka hong sa pan a. Chuleh mipi lak a ka hong sak patna hi conference na chomchom a sa leng leh, hitia mipi'n ei vak het thei ding a ka hong sak patna chu 1989 kum a Kangvai a Golden Jubilee matna ah ka sak kha hi'n ka he, mipi lak a ka din patna. Bang in non lunglut sak hi'n na thei lasak maw? A til a chun ka lunglut ta lou pua, ahinla i nam sung hi ka et leh Raising Day ti vel conference chomchom a hin chelna ka mu sek a. Hichu kei ka chih lou leh midang omlou ahi, ahihlouhleh kei gual a ti a poimoh leh Pathian la va sa, poimoh leh zawl la va sa, poimoh leh gamngaih la va sa ding hi mi omlou a ka het ziak a hong kipan ka hi kei. Aw, tua non gen kha, i lunglut huai pi ahi a, nang kha a vek in a na sa maw. Huai hi in a, bang a mi muh dan leh mi koih dan a tuam om in na thei a, Pathian lasak leh zawl lasak kikal bang kha, bang a na ngaih dan non gen thei diam? A um mah hi i. A til lai tu Lunglen Sawltak cassette ka bawl daw til vel uh kha leh, mi'n ei muh dan a chu, naupang cha hi zawl la sa ei ti uh maw, a khen in. A khen in ei pakcha mahmah uh, ei kipakpih ua. Ahinla kei chu ka lungthim a um chu, Pathian in talent ei piak, ka thiam, ka thiam lou thu chu mai. Pathian in talent ei piak ka hih theih sun lasak kha, ka mi ka sate leh, ka khotang leh, ka nam a ding a ka va show thei kha maw. Zia kha Pathian in ka talent ei piak ka, ka ngai a. Mi ei demnate kha ken chu khawk ka sa pua. Bangmah kei a ding a haksatna om tuh pui ei dem leu leh maw. Zawl la, tuna, i zawl la bangzah bang nang hun lai in a i chi dia, i recording khong na na bawl khe ta dia leh? Zawl la hi 36, 40 kikal hi in a ka sak hi maw. Tulai in kha zawl la sa i chih hiam, a om kei phial a numei, a diak in a numei bang maw, i tam hetlou ahi a. Huai hi in a nang muh dan in ahi a kha, bang a, a kiniam lam in na thei a, zawl la pen bang ziak a i chi koih niam maw ki hi dia leh? Zawl la hi i sak leh sual ding a ngai hi mi a tam a maw. Kochuam nasemte ahiam, ahihlouhleh innsung a nu leh pate hin leh zawl la sak a hin, mi va chi sual zing ding leh, a phalou lam zawt zing ding hi ngaihdan a nei ziak uh ahi di aw ka ti maw ken leh. Zawl la sak ziak ahi, huti va bang khat zing na di hi chu um a chu hi, ki helou ka hi ken. Hileh a tamzaw hin zawl la sak hi chi sualna bailam a ti a ngai ziak uh khat ahi diam. Mun khat a Pathian la khong leh na va sak zel ziak hiam in a, bang a nang muh dan in a Pathian toh kal a na relation uh maw, Pathian toh na kizopna uh buai hi'n na thei a? Buai lou ve. Recording bangzah mawngmawng na na bawl khe ta dia leh, la himhim maw, nang na la sak hun lai in a? Ka la sak hi a leng kigawm ahi, 80 leh 90 kikal vel hi din ka gingcha. Ken leng ka na ngaikhe kha tham a maw. Muana Ngaihte, Thangboi chihte khong, ahihkeileh U Khup, Chin Za Khup chihte khong toh na sakte khong maw. Bang a nang, hiai pasal khong toh hichia la sa kidawng tuah nuam na sak zaw ngai, bang a na ngaihdan? Nuam ka sa e. Nuam maw. A ziak chu kilungsiatna la maw. Ahihlouhleh gam ngaih late ti ho leh, numei leh pasal in i hung sa, ahihleh i mipite a ding a kha. Amau leng nuam a sa uh, en leng nuam i sa. A lim um ka sa, nuam ka sa. Hiai na la sakpihte lak a pasal a diak in amaute maw, bang a la sakpih nuam deuh hiai, nuam deuh hi ve na chih tuam om hia? Nuam ka sa vek deuh hi kei maw. Hei, nuam sa vek maw. Ahinla tu hi, Muana Ngaihte kha leng a nuam a, thiam leng a thiam a, ku leng a ku kha la, Thangboi Mangte leng hi. Ahinla amaute gel hin ei la beisan ta ua. Ka it mahmah, ka thawm hau mahmah a. Tu hi unaupa Chin Za Khup hin ei la dampih ka. Ni khat ni teng han leng ka sa khawm uh, nuam ka sa mahmah uh, ka lim mahmah uh maw. A zi a chate toh leng ka kipawl uh, nuam ka sa mahmah. La siam na hihna, mi chialna ahihkeileh koikoi hiam function khong leh thil tuamtuam a mi non chial tham di ua. Hiai hun te a bang a nang, nuamlou na na sak khenkhat maw, hon chialtute apan hiam ahihkeileh mipi side apan hiam a, a nuamlou na na tuah khak khenkhat om kha hia? Thou e, um zeuhzeuh thou maw. La sa ding a ei hung chial uh, lekhate, tulai gul a phone a um pua maw. Dak bawm a te a hung envelope a lekha a hung tung chenchen a. En leng i la sak dite i kizil a buai tak a i ngaihtuah a. Tulai gul a soundtrack ho la omlou maw. Guitar pek ding i kihawl a. I va chi chenchen a i va sa. I sak zoh phat leh ngaihsak tak lut i hihlouhna mun leng um a maw. A khen chu ei la kipakpih mahmah, ei la lawm mahmah uh, inn teng ei thak kit ti ho leng um a maw. Ahihdan tak a chu la sate hi i chi lai leh ngaihsak a. Neu khat amau ho hi leng vak chei bawl deuh a. A hung kisingsakna te uh leh, bhara auto ahihlouhleh bus a hem maw. Ahihlouhleh bang a i chi em, a lim changchang i chi em, zi ho recoup na ding ti ho vel kha ngaihtuah sak in, thadok kit leng chu pha mahmah ding ka gingcha. Tua na la sakte lak a nang hiai la lampang sak nuam ka sa zaw, nuam ka sa deuh na chi om hia? A um dik puai. Kei chu ka sak ding a ei hung kipe leng kigotte hi. Pathian la hin, zawl la hin, gam ngaih lai leh leng nuam ka sa deuh vek a. Nou hun lai in a music kuate khong in a hon bawl sak ua leh huaicha recording studio koi lak khong a na zat sek uh kha? Kei hun lai a studio kimang deuh pen hi Rulngul toh Imphal a Vanso maw, toh ZRS te hi a kimang deuh tangpi. Amau music bawl, amau hon bawl sak mai uh hia? Amau ei bawl sak zing lou. Kei hun music hi, kei hun lai hi a tamzaw chu Gohau maw, Pu Gohau khu. Zi khoi deuh pen a. ZRS ahihleh chu TG Lian maw. Ama khua la um a. Chuleh, ZC loi kha leng ken leng chomkhat ka lap pha man a maw. Amau loi bawlna leng ka la sa kha. Gohau ahi, TG Lian ahi maw. Amaute ho. Mipi ma a la na sak maw. Koi hiam a, concert hi na, koi hitaleh nuam na sakna pen khat experience hiai mun nuam ka sa mahmah na chihna om hia? Um e. Koi lak khong ahi dia? 1989 a Zillai Conference a kha, Golden Jubilee a mang uh maw, Kangvai khu. Kei leng neucha ka hi nalai a. A gen uleh chutna ka hong dinsak oi ei ti leng um uh maw. A nuam ka sa petmah a. Mi khan leng ei mu nuam uh, kei kha naupangcha ka hi. Kum 14 vel hi ding kei zi kha. 14 ka di, 15 hi ta maithei. Nuam ka sa petmah zi kipat khan phurna ei pi maw. Ti chu, zi tak hun a ka mat uh kha, tuni teng hi nuam ka sak pen hi nalai ding ka gingcha. Nang hun lai toh, tu hun a la sate toh kikal maw, bang a na muhdan non gen thei diam, tulai a la sate hichi zaw deuh in a hong pang un na chihna khong om diam? Um tham e, la sak hi, Thugen gua lei pu. I thei potawp a i awte su a ngai a maw. Nek leh dawn a leh kisum a ngai a. A zik chu, i aw hi control thiam a ngai a, a la toh kituak a, a san dan, a niam dan, bang khat ngai in tin zik ahi. Tulai lasate hin leh, ha zil in zil uh hen la. Solfa hi leh neu khat he uh hen lang. Kei hun lai chu solfa leh, kei vangvang solfa leh thiam lou ka hi maw. Ahinla, la i sak ding ahihleh chu i sak ma hoihtak a zil a practice bawl masak a va face kha pha ka sa. Nei ve maw. Ni nih ni thum hiam paisa hiai a VAA in a, i Zaila Award a phawm khiatna hun a na la sak bang leh ken leh khup toh ka na za kha maw. Hiai kha, i na aw kha, a tul mahmah kei a mai na, na aw kha a ngeingei mah a bang lai a, nang kha maban a la sak zom zel non sawm lai diam? A lemchan ahihleh chu ka sawm thou hi. Oh, ka ut thou hi. A lemchan nak leh maw. I hiai kha nang muhdan in a maw. I la sak i chih chiang in a, bang a in na aw kha exercise i chi hiam, zingkal khong chiang a kikou chih hiam khong a ngai hi'n na thei a, la sak lunglut dia dia bang hih poimoh dia leh? A ngai hi, hilele ken chu ka hi man ta lou pu maw. La sak lunglut te a ding chu zil petmah ding ahi. A zik chu lawtinna ding ahi, en leh sep gim a ngai a. Sem gim a tha pe lou a ding a chu a gal lou di um lou hi. Ei ve maw. Lamka om ngei khol lou leh Lamka tangmual a na khang lian leh chin leh, i mun dang a pasal nei a om khia na hi na maw. Hun sawt tak om lou nei a tua nong muh nawn khong in a Lamka bang a na muh dan non gen thei diam? Zaila Award Vaiphei Artist Association te na hawm uh bang kha leh. Kei hun lai chu ti gul a kha um lou. Red carpet na ting leh ana bawl thei uh. Khang lian mahmah ka sa, ka tha nuam mahmah zing a. Zia chun ei suphur a, tu hi leh la sak thak kit utna lungthim ei pi. Ei ve maw. Huai chia, i Lamka khopi kha bang na chia leh changkang zou hi'n na thei a, lampi khong bang a na muh dan a kibang bang in na thei a? A changkangna khenkhat a um na, lampi hi chu puknat um ka sa tak zet a. Inn hoih taktak san, park hoih taktak te ching in, bang gul plan hoih tak bawl leng leh, i lampi na zil lou ziak ahi, kikhangtou lou in a kilang ka sa. Ei ve maw. Mi gam chu maw. Lampi hoih a. Black top vek ahi, veng leh veng kikal haw leh maw. Leivui khu leh um lou. Tu i keng tou nal ta deuh khat but leh leh, kilometer 1, meter 10 vel i chih leh leh kilui ngal zing maw. Gamdang chu khuti lou in tin. A nuam a nuam mai chu. Tak hi gua a zuk leh i keng uh i pal uh, ni a hong sat leh i luchung uh i khuk zel uh leivui maw. Zia hin chu chu puknat um ka sa. A sim phat dan di um thei leh ut um ka sa. Ei mah ve maw. Tua kha a puakna thuai mahmah khat ahi mah. Huaiziakin a bang a nang muh dan in a Lamka mite'n a hiaite a hoihna dia hiai poimoh hi, hiai bang poimoh ahi na chi om hia? Um mah e. Non gen thei diam? Bialtu MLA te a hih thei ding dawl. Zia lampi a mawhpuakna nei thei mite hin maw. Ngaihtuahna thak hi nei hen lang, ei sim phat piak leu ti hi ka lungthim a um tenten zing maw. Zia bang ti gual in pan la ka hi de hem. A gen thiam deuhte hin, gen thiam ziak a va bulu a hong bawl ding a diam uh ahilou leh, amau hin a hong ngai khawk a bawl ding uh ahi diam, bang ahi diam ka lungkham. Ei ve maw. Puknat um sa petmah kei. Khangthak te a dia poimoh maw, khangthak. Tua khangnou hong kipan tou te a ding a, i hiai bang poimoh ahi na chi om ti non gen thei diam? Poimoh tam i khangthak te a ding ahi maw. Khangthak te a ding ahi a masapen a poimoh chu ei simtu Pathian het a. I mit a i mu thei i nu leh i pa za a. A thu um a ta. Tupna kichian tak nei a pan lak tou ding. Lekha sim ten leh, games bawl ten leh, lou nasem ten leh, zillai te hin leh, naupang zillai, lekha sim ten leh, nek kham sim doh gut a. A hihna lamlam uh hi Pathian dong zing kawm a, Pathian he zing, Pathian he kawm a, a tupna te uh hi lam a zawtpih ua. Pathian apat kipan zel a, kipan thak zel a Pathian toh kiton khawm a, pan a hong lak ding hi ka doisak mahmah hi. I houlimna nuam mahmah a tawpna pen dingin a, lasak lunglutte bang ahihkeileh entute kiang a maw, na gen ut om lai bangbang non gen thei diam? Gen thei a. Tuni hun teng a, lasak lam ah hiti gual a Lamka Talk te'n lei hong ngaina ua, lei hong houlimpihna chung uhin la kiang un kipahthu ka gen a. Kei a tinglou pen hi leng leh lei hong ngaina ve uh. Ti gual a la kipiak zawhna uh leh la gunchuna uh hi etton tak ka hong sa. Lasate'n leh thei patawp suah a, i lasak zawl lasate hem ahihlouhleh Pathian lasate'n leh, gamngai lasate'n leh, lenglawng sate'n leh, zi la hi, zawl la hi zi ka siatna ei tun diak pua. Mi ngaihnop ding leh mite a la sulim thei ding a Pathian in ei piak kha mat phat chuam gawt a. Zawl lasate'n leh ha sak a sak a mite lungthim khoi thei ding leh a thu bang gual a mite khoi thei ding a hem ti a ngaihtuah a la sak a phuakte uh hi sak dawh piak a, a thumal chian tak a lam a Pathian lasate'n leh mite'n a la ngaihthak uh, amau ah Pathian in amau ah thagau a na a sep theihna ding a sa thei ding leh, hoihtak a Pathian in aw malsawmna chungchuang ei piak hi manglawk thei dingin tulai khangthakte lasate ka vaithak nuam ahi. Ka lasakte ei la ngaihthak piak nuam leh ei la ngainatute leh, muntin a ei la kipakpite kiangin kipahthu ka gen ut a. Thiamlou mi va phalou in, thiamlou hi leng leh, la doisaknate uh leh la ngainatnate uh ka chan nak lai ziakin, zi Lamka Talk mangcha hin la kiang un kipahthu a velin ka hun gen kit ahi. Tuni a hiai a heutunu C. Hoihniang toh i houlimna uh hiai teng i hun sak ding a. A hon gen bangin a, tuni a khangthakte'n a i hih ding, i bawl theih ding tampi om ahi chih kha i thei ding a. Huan a lasak lunglutte adia a hon gente bang leh, huan a lasate bangchibang a treatment piak kilawm a chihte bang leh chiang takin a hon gen a. Amah tungah kipahthu a thakin a i gen sawn a, tuni a i program uh hiai teng i hun sak di, kipak e.